Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Mokoilumbit angkang along ihum Bolero pickup kanghu athengpi kachingnang. Nijang Karbi Anglong keparlo Amreng Forest Reserve arlo Mokoilum Beat IC atum patrolling kedambom apor ahut Jirikindeng rong apam along ihum kanghu athengpi kenep ponlong. Kenep ponlong agari Bolero pickup pusi pangthek pon. Bangso aphi pedap adap niphai 31 Paipai achiklo ningkan 2024 arni Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo. Kanghu athengpi kepon agari number plate ave. Attach Ranger Jarsisa Ronghang pen kapachini pon ateng ke market value 20,000 damji athengpi. Athengpi lake lali poma pusi ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Sir, গাড়ীখন ক'ৰ পৰা আনিলে, কোনটা বস্তু? তো গাড়ীখন আজি ৰাতিপুৱা তেখেতে ডিউটি গৈছিলে। আমাৰ জিৰিকিন্দিং ষ্টাফ আছিলে তাতে, ৰবিৰাম FGD। তেখেতে নৰ্মেল ডিউটি গৈ আছে। তেতিয়া এইটো ৰং আপাম বুলি এটা জিৰিকিন্দিং ফালে, তাতে সিহঁতে অন ডিউটি, তাতে দেখা পাইছে। তাৰপিছত মানুহকেইটাতো চব পলাই গুচি গ'ল। তো আমি গাড়ীটো দেখি পাই কিনে আইডেণ্টিফাই কৰি গাড়ীটো আমাৰ অফিচত লৈ নিলে আৰু। গাড়ীখন ক'ত নিব বিচাৰিছে? এইখিনিত, এইফালেতো ক'ত, সেইটো মই নাজানো। হ'লেও আমাৰ কামটো হ'ল যে ধৰিব লাগে, ধৰিছোঁ আৰু লৈ নিছোঁ আৰু আমাৰ অফিচত। আৰু ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কাৰণে আমি লগাই আছোঁ। খুন্দাৰ? খুন্দাৰ মূল্য হ'ব, এইটো হ'ল আপোনাৰ লালিপমা আৰু আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু হ'ব কিমান, 20 কিমানটো আছে তাকে, লাইক 20,000 কিমান হ'ব আৰু। Volongkom Aji Bokolia aro atum pen Langsun Terang arong along education awareness kebi pon. Singhason ahavar Rongnogor Langsun Terang arong along education awareness kebi pon. Lapusonsi Volongkom Aji aro atum pen patirpi ponsi patumi kosonsi osomar atum aphan lapen api apo atum aphan kosonsi lo thek nangji ma pu athepi ensi ongdung rong arat atum chetongdunsi non kevangjilang pen ke nelitum osomar atum aphan ta un-an kepaphrang ponji aphan chethanpo. Lapusonsi pini Central pen aman kedo President Samson Teron KSA lapen Volongkom Aji amaiphu Robi Sinar, Sona Singh Bey Sports Secretary, Branson Hanse Office Secretary, Samson Ingleng, Mohesh Teron, Sarlongki Hanse, Ranjit Tisso, Jonason Bey lapen ongdung atum Central lapen District atum chetongdunsi mei pachunpo. Lapen KSA Central Committee pen amaiphu Samson Teron ahin pen kosonsi osomar atum aphan aphrang kaparludunji ma lahai alam an sitame than pachini pon. Lapen non kevangjilang arni sitame un-an ke rong atok ano kedo an aphan ta nelitum KSA Samson Teron aro pen ke awareness piponpo pusi pachini pon. Lapen pini Langsun Terang arong along pusitame kapaphihup adim sitame akehai Samson Teron pen japonsi mesen pen pini Langsun Terang LP School along mesen pen mei pachunpon. Lapen kijutsi ahut KSA long live, KSA long live pu hangtaram ponsi mei pajutpon pamelo. Volongkom Aji pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Volongkom Aji aro ahin pen ladak education awareness mate toklang ahin chirok toklang ahin so Rongnogor along lapi aman pen tong lo. Jasemet ke pini langdam ni alam ke abang ke pini Rongnogor dak Karbi Anglong education abang ke wan ma kapokang ni rong atok anu abang an pakang. Abang pini ni along abang ke mesen star rong abang. nelitum aphan akemang abang ke lo ahin ahin. Tok anu arong alam kedo-an ke nelitum so a message mate so abirta pi kepiniji aphansi lo kacharli abang ke tok nangji, nelitum ta kaprek kaprek abang ke thek thek long kengkam chipachimbar dunji tangte kethek kenangsot so aim mate so motive so agenda pensi nelitum arong arong dam bom. Lasi lapuson lake pini det kali nelitum dobom la. Tame dak pini nelitum dak vang pen kethek kang abang ke pini la Rong Nogor pu adim abang ke Boktolia ahavar along Langpher constituency along lo. Dak pen ke town an ke kilometer 4, 5 bak approximately la-an si dun. Tame pini abang dak isi report kelong abang ke laso rong isi pen ta pini an matric ke-pass abang ke bang bivelang pusi. Tame lapuson jongsi nelitum arong arong ta lapuson jongsi matric ke-pass abang pini abang ke kaprek kaprek akhei atum ke abang ke kaprek kaprek laso pirthe along do dorde lo apot kaprek apirthe ta a-universe dolang ma pusi abang science and technology atum abang scientist, through pen scientist atum ta study kedo bom ahusi. Itum abang ke rong isi pen matric ke-pass abang bivelang abang ko ta ke itum kapeprang dun ulo ko abang itum chepon. Lasi dak pen abang ke itum kachini kangtung nai. Jasemet pen dak alam nangklang dun laso area pen along abang ke dak abang ke LP school ke lai sivet. Lasi tebok o kalidet lo ha Boktolia an ke pusi kedam kevang atovar abang, rong ajo atovar abang selam pi alo kedam kevang sami chet chet. Lapen hal high school along sami charli dun. Lapen government atum ta nelitum ta kali a-responsibility pi pusi education department atum ta kelang pen la arong arong abang education awareness kipi abang kenangsot pusi. Ake dak a-committee do lason si laso abang approach nangpo la mane education department aphan si alang atum la top ye position nangpo ke nelitum arong along abang ke Karbi asomar si ke-ong. Lasi dak abang ke Karbi alam kethek ke teacher abang lo pulo tangte hala communication abang a-problem do-i apotsi nelitum aphan jasemet pen laso area along abang school abang ke Karbi teacher abang nangpi ko abang ke alangtum ketok ye pen department aphan si pinang. Laso along abang jongsi konane kenangsot ke kachingki along abang ke KSA atum ta cherap. Kenangsot rat aphan kapachini. Ihum scooty akimi registration avelang Samelangso Kandong Rongphar arong amekar Sikari Rongpi inghu pondet. Lahelo scooty kanghu ponvek Sikari Rongpi. Lasi theklong abang aling seta scooty penpen nep ik chekra Karbi Anglong News Channel asai hem along nangpachini pondet tha pusi choningri pon. Scooty ahemphu lake Lipson Killing, Village Mohora Rongpi, Jenglong Langso. Jongsi kanghu ponvek Sikari Rongpi aphan nep ponlonglo pulote laso number 6001659953 alongle nangli pachini ikdet tha. Kopi kopuson pen lone niphai 30 aningve ajo ingnam a-ingnar vang amat Mohesh Teron ahem phangno tekanglang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Nahorsela Mohesh Teron ahem niphai 30 aningve ajo the-ang primprili apor malom ejon ingnam a-ingnar menmen vang amat hem tongkanglang. Lapen kesung kephodet atum pen nangkapachinidun ateng ke adap kathe-ang porphai 4 apor malom pen tebokhet forest atum aphan birta pilo. Seta non pusita nanglelelang pusi birta nangpachinidun. Lapen alanglitum pen nangkethandun ateng pulote asai cheklemkle pusi nangpachinidun. Lapen kesung kepho ahut pen ke latum aphan seta thangnat akerap ta nangpipe pusi nangthan pachinidun. Lasi non angton pen alam kesung kepho atum pen alamthe le arjuponlonang. Nilip Chokihola pen R1 Teron report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum hem kenahok ke lasonlo, anongve pana 4 baji lom apor, lapen kehem ta penang an hamar lasonlo. Wall aphan nahoklo. Hem lapen penang, ap, khirki avepin, abang ke tinta, khirki ta avepinlo. Sarita ne nahoklo na lata. Sarita ne hingnolo. Lapen ke hem ahormu ta lasonlo. Penang an phalangnolo ke. Adap the-ang primprili lo apor si vanglo. Ejon. Ejon abang si vang. Anke arve jangset ke nelitum thek-un-longle. La hem nangtong ke hem nangtong pen si karjulonglo, mane mek jangklem ke arve jangdunlong ke arjudunlongdetlo ingnar kevang puta. Chinidundedetlo. Pachinine lang. Bo. Pachini ke pachinilo, patu adap. Oh, pachini ke pachinilo, vangve lang, nanglele lang. Adaplo pachini ke, adap baji kana, baji 5 apor milonglo bo. Baji 5 apor along pachini, pachini ta vangve lang. Atum ba. Nana nanglele lang. Nana nanglele lang. Tibok-het forest office do ma? Itum do. Do, ta latum ta duty pu latum ta cheklemkle chevangve ke. Si langdam pulote nanglitum ke dak ke border. Kalang. Assam na border. Oh, kalang iklo. Reserve ta kedai lo. Kedai. Tangte lason forest atum ta lapu ingnar ke vang pen latum nangchehumri bom vangve ma? Latum vangve. Vangve. Vangve, vangve. Latum vangve. Jetia la ingnar tongpli nanglote vangpo. Oh, lason son ho si vang vang ke. Tong non det lang mante dobomlo aphrang aphrang. Dobomlo. Aphrang aphrang meta dobomlo lapusi. Adon adon hedi. Vangbomlo lason. Ante la nangtum kethekdun long pen la aphrang aphrang la hem kephalangno atum aphan disaster management lapen la forest department atum pen kopine avarsai piponbomlo ma lahon nangtum kethekdun. Non kedamtang. Kedamtang anta pipe si ke-ong lang ave. Pipe pon. Arjudun longle. Kepuji laso aputhak. Mane rap nangpo, mane alangtum ta duty lote duty ta cheklem nangpo. Alangtum cheklemkle chevangve. Lason chehumri damde. Kesung kepho ahut si ako alang ta vangpo, laso ahut ta chot chot. Ato so ta rapne rapre ne ta latum ta khobor chelongdunde. Nangli men, nangli rong. Nelitum arong ke la Nohorsola Ingti arong lo. Lachak non nangkepaphovek ahem, kopi ahem lo ho? Teron hem. Men kali. Neli hem. Neli men ke Mohesh Teron, la Mohesh Teron ahem alo nangve, laso nangve bang ingnar. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.